giyói de Junot, giyói de Junor mazé Laisu hóde toóni anor elakar mazé ziyán niki Maingyo buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé fañs zon pablikore militariye mari félai de. E militarir ofisar sair zon ar fouj tin zonore gota háilla Bormar kurottún, Bormar saikun rungottún ítarare 5 bosóror dóre ziyól ordar gorí diyé de yían zana giyé. Tóile faijja manúic ókkolore Jun macor mazé Bormar militariye bagir loiyóre larái, zaga yíanor mazé bagir parti loiyóre larái de thaimor mazé manúic ínore bagir parti loiyóre taallukat asé en hoiyóre dóriyóre loi zai baade, hoddin baade manúic ínore mariyóre gari félai de, éçe koboror mazé manúic ínore lot fai. Tóile Bormar hókumote endilla, Bormar hókumotor militariye endilla pablik ókkolore guli mari mari félaile yar agor thaimor mazé, giyói de thaimor mazé hono bosór héndilla bisar faa no za, maille yó militariye maijje de no, en hoiyóre inkar goittó, ekrar honodin goijje de héndilla hono thaimor mazé endilla lot faa no za. Tóile ehónor thaimor mazé zin niki Laisu, Cen Tiyene Laisur mazé ziyán niki Maingyo buli hoiyóre fara asé, yíanor mazé pablik sair zon maijje de hínor bisarore yían Bormar hókumotor militariye foila protom bar, foila bar yían bisar yían goijje, en hoiyóre manúic ókkole héndilla toskara gorér de yían zana giyé. Arekkán óilde Kachin State-or mazé ziyán niki Waimo buli hoiyóre town asé, híyanor fuk side-or mazé ziyán niki Enkerembung buli hoiyóre mura asé, mura híbar mazé Bormar hókumotor militari loi adde Kachinor KIA-r bagi loiyóre September-or 16 tarikor mazé binna 10 baze lóti cúru goríyóre 11:30 baze foijjonto bagi adde hókumotor militarir dormiyanor mazé beca beci larái soille de yían hóbor faa giyé. Hókumotor militariye 200 yáto 300 foijjonto militari dhoóñr dhoóñr hás átiyar loiyóre zaga hínor mazé zaiyóre bagire tuwai tuwai maronor zoriya bagi adde militarir dormiyanor mazé larái óiye en hoiyóre zibá niki KIA-r bagir uggúa zimmadar zibá Bumuji Nobu buli hoó íbaye hoiyé de yían zana giyé. Tóile Engerembung buli hoiyóre town asé, mura asé de híba Mijina de Bem hóde rasta híyanor fudda hottún asé, tóile zaga híyan de asé bagir main gáñthi de hétolla buliyóre zaga híyanor mazé zaiyóre marer de hétolla buliyóre larái beca beci dhoóñr ói giyói en hoiyóre hóbor faa giyé. Tóile arekkán ziyán niki Lainza buli hoiyóre asé, Lainzattún, Lainza hóde ikká zaibar somot mazé ziyán niki fáñdiyóre za fore de asé, yíanor mazé ziyán rasta asé, tóile rasta híyan de asé, ziyán niki Mijina Laisu buli hoiyóre town asé, town yían loiyóre beca beci main zagat foijje, cóco dóri loiyóre beca beci taallukat foijje de rasta de hétolla. Tóile ehónor laráir zoriya rasta híyan bon ónor zoriya zaga híyanor cóco dóri bebsa wagera ókkol beggún bon ói giyé de yían hóbor faa giyé. Tóile ehón ibá larái Aung San Suu Kyi-ye bidecór mazé musafiri neille de thaimor mazé larái ibá óiye. Tóile thaim híba loiyóre larái ibá militariye gorér en hoiyóre kessú politikelore báfedde manúic ókkole endilla antas gorér. Tóile ehónor thaimor mazé Aung San Suu Kyi-ye sára Bormar decór mazé zedún niki bagir fáthi ókkol asé, hín loiyóre larái nogoríyóre cántir sáte mamalare tibilor uore báibolla buli kucíc gorédde thaimor mazé Bormar hókumotor militariye tuwai tuwai bagire maronor zoriya Bormar decór mazé zibá niki cánti tuwar cánti ibar zoriya, laráir zoriya cánti ibar uore nuksan aibó en hoiyóre zibá niki KIA-r bagir boro asé, zibár nam niki Nobu buli hoó, híbaye hoiyé de yían zana giyé. Arekkán óilde Amerikanor mazé foóñiccé de Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi-ye Amerikanor yar agor president George Bush-or bou zibár nam niki Laura Bush buli hoó, híba loiyóre gota hailla dol óiye de yían zana giyé. Tóile Bormar zibá niki Amerikanor furan president George Bush-or bou zibá niki Laura Bush buli hoó, híbaye Borma decór hálotore beca beci support gore ar Borma decór cántire, Borma decór democracy re beca beci support gore de uggwá maiyafua. Toi aijja Aung San Suu Kyi giyé de thaimor mazé e zibá niki President Bush-or bou, furan President Bush-or bou asé, Bush-or bou zibá Laura Bush asé, híbar loi gota hailla dol óiyore Borma decór hókumotor babote dunizone solla mocuwara goijjé de yían zana giyé. Tóile aijja Aung San Suu Kyi ye ziyán niki Harvard buli hoiyóre university asé, híyanor mazé Harvard Foundation ottún zibá niki 2016 mazé manúic ókkolor loi rahám goré dé híinor babot uggúa boccíc de, zibáre niki Harvard Humanitarian of the Year buli hoiyóre boccíc asé. Boccíc híba Aung San Suu Kyi aijja Harvard University ttún zaiyóre bosíle boi híbare boccíc híba dibo de yían hóbor faa giyé. Tóile goto foóru bicíbbare Aung San Suu Kyi ye Americanor Congress Parliament member ókkol loiyóre, dol óiyoré, Borma decór babote ziín niki sósodiri bebsá ókkol bon gorí raikké, iínor babote, iínore kúli dibolla buliyóre, ar Borma decór human right or nofadde manúic ókkol asé dé, iínor babote solla mocuwara goijjé dé, yíano zana giyé. Tóile Septemberor 21 tarikor mazé Aung San Suu Kyi ye Americanor New Yorkor mazé ziyán niki UN or headquarter asé, híyanor mazé speech dibo dé yían zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.